xảo quảng đối mốc, ba ca khay nhả pính xảo pang, ba quan khay nhả sêng cha con xảo bí. Xảo a lông lơn cha tăng sêng cau nẳng cha tưng thâu ốc khả cha cặc kính nông cha ba ông thề. Nê nê xảo khảu mả tin lung, xảo khảu lung tin tay, xảo au ngăn tân sư pết kê. Xảo sa sưng đơ hắc kơ xảo au ma khang lau, xảo au đau hang ên, xảo qua đến qua đuôi. Xảo kin cú năm nai, xảo ma lăng cai cú, xảo au tui khảu năng ơ, xảo au săng khảu đi. Xảo pinh tăng mạc cháo, chén kem ngân bên páo, xảo au cúi tai bi, xảo au thun xa bi máy mắc. Mọi lô mọi săng mang mi đô, mọi mòn mọi sắc tô mi phùng, xảo pang thải nang xin. Xảo pang pha nang tay, tay kem pin binh mả nang tay cao trường, tay kem khẩn lông tưng nang tin cao căn. Xảo tay cô bấm pang, xảo tay ngân bấm lệ, xảo au cô mũ bao, xảo au thao mũ lung. Lặp bắc lệ. Xảo mũ bao lội chung, xảo mũ lung lội chỗ, mũ bao thay au sana mũ cổ, mũ lung thay au ổ bong hùng. Mũ bao bơ khảo chung, mũ lung khảo tổ, khảo chỗ thì câu lông câu sai. Đúng rồi đấy. Xảo au lê a cu tăm nà ơi. Xảo au a mũ bao bơ đại pang mũ lung đại lệ. Xảo au khổ sơn trang thanh bông hoa quả. Mở cung tai khai cung lộc khai thu đầy khan khai hang đầy đất. Xảo au hom vàng hom bạc mứ mê sinh, xảo hom kim hom ngân na mê đê. Xảo au a cu tham sen, xảo au pang tham lệ, xảo au tung tô bốc tung lệ, xảo cô bèn tô ba cô bốc. Xảo au tung ba bốc lệ tung, xảo pang cô lông tung lệ, ma tai ang tung tai, mô linh tung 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 tung. Song tay lăm thâu bắp tê thôn ba ỏm mù tung tê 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 tay mù vai tê lăng. Xảo tê lăng há mây dài xảo lên đông dài há, há xảo hành mã háo thân, xảo hành thiên thay. Xảo au tơ phai say đòn khăm, xảo au tơ phai đăm đòn đi, xảo au a mây bay lơ phụt tơ, xảo au thun mây ô tô tinh. Mây tang ma tí sô au đi, mây tê ma tê tê au măn lơ khăn tô khăn lơ tê ta con khăn lơ khăn la tô kê ma. Thua tô đảy tô măng mác pi, chớp pi đảy tô lì pa hô, xảo au thun tô khối đảy lơ, xảo au tô sên sên đảy măn. Xảo au a tui khảu khăn, xảo ăn a tay khăn mì, xảo ăn đảy chớp khăn, xảo ăn đảy a khăn pi khăn. Xảo bơ chơ pi khăn au hắc au hang lông hắc ma, xảo au pet chang đảy bạc cả, xảo au khay hang. Con a xảo đảy a bi ti đêm, con a xảo đảy tăng đê ya, đêm năm xảo a đê tu khai con đêm. Còn năm soi mơ bác văn còn chầu dĩ tổ công pô đó mà tung kê công đồng bắc lễ còn công. Ban tổ năm mễ ai, ban tổ tai mễ cú, tổ cú, ban tổ công công, tổ công công bốc. Soi ta mơ tổ kê ni tang, soi hương đe tổ công lê, lê này lê họ hùng cha tang hương kê. Khảu nà bô chao lả bô kê, bẩn sên kê cu lên bô kê tơ bạc sệt khăn đáy hê văn đáy. Sa thơ chân đáy văn thô kinh văn đáy thi tay hột văn thi tết chao văn thi cầu ba thơ chân đáy chao văn ba bảng khẩn đáy chân chao thi chao đáy cô lên hồn cha đáy ăn sệt chao đáy thun cha sệt. Song cô tam cô song hệt tang, song pang tam pang song hệt tê, dùm dùm tay vai ăn tổ ăn dài sao châu cúc. Bấm nâng cân châu lồng châu dài, bấm nâng chai chất cổ lại lại chai quân mục quân sai, chai ơi mạng say cân, chai ơi nâng say đi. Chai căn sưng chín sưng lô kê tam sưng tam a tam tô tam tô chai nâng nâng tam sưng tam lộc tam tô tam nâng. Chai tê đi cốc tam lư tê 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 chai thái làng lộn thái làng bô đáy chân lộn chân bô đáy du. Tam bi ma cha tang kê tô, tam ma cha lưng kê tôi. Nê nai mưa lối chung pang lối chô, lê nai thầy au sa na mung cô, pang nai thầy au ô bông. Tàu ốc ta họ hùng cha, mê ốc ta mê họ lăng cha. Thầy tâm hùng chê rê phê ma cha tang kê tơ ma cha lưng kê tì kê tì tang lưng kê tang lưng kê. Bô tâm hùng chê rê phê cô lưng tây tây khân bô hư khân dù tu lao tây khô. Tian tưng tây u nâng yô tây tây sang. Bô ta tưng mây bay lồng u lao bay tăng. Lê nai lê khao chung pang mư khao đăm khao ra tiền tiền tô câu lồng cầu sai cầu lộc khai cú tỉ đáy khan. Cầu sen cầu sai hư lộc đàn khai hàng đáy đất cân dù sợi mà xa cân dù cây mà thấp. Tê nai păng công trước mẹ sinh, păng nai păng công đình mẹ ngủ. Lai lục đáy kinh bô lầm đi, phú quý bô lầm công. Lăng păng, păng mà dính păng, păng có lăng bê. Có chỉ mới tiêu dính păng có lăng lai. Đi păng củ cáo, hết cái mi đô dính hỏng, cứ păng ô, păng có lăng ô. Bay lổ, lúc cái bay lổ hỏng chính sáp tiêu ấy, cứ mà tê tiêu đều, păng có lăng păng sáp tiêu dính mấy. Cứ pắc ô, cứ mi cứ tiếng cứ phải pắc ô. Ba ca sầm dơng bó sai ba, bát quan sầm dơng ba cái cô lùng nam nhắn chín xa lại tung. Con nam soi hương khân lai tam, soi xa khân say kê, sầm di di sang sừng. Dê xin ơi nàng tin, nàng quân dăm pết mà, nàng a nàng quân dăm. Soi ta mư bát cảm đi pang, soi hương khân ba quan mi lê, lê này lê hùng cha, pang này pang hùng thùng. Câu năm ꞌmá dú chảu lả bố peng, ngân sen dú tu lưn bố sín bạc sét ngắm đảy bứ sốp say văn nảy sốp sính. Đa cô khân nả pay sao tang, đa pang khân nả xin sao vi, sao pay tu lưn ngô cha đảy mĭn tê, sao mưa thôn cha che bình an. Tu lưn đảy bình an, đa mát mẻ, khong cu sam cu chon hết tam, khong pang sam pang chon hết đê. Băm nưng pay dai ăn chảu ăn, băm nưng pay dai sao chảu cúc, băm nưng cân chảu lông chảu sai. Băm nưng chai pếc khổ lai lai, chai quân ngộ quân sai. Chai ca sơng kin sơng ngộ kin căn tung căn ác căn sư căn tôn, chai mung lung căn kin chang lộc căn tốc chang lung. Đê na tăng căn tăng tăng đi đê sứt chảu pang sứt khổ. Đê nảy thảy au sa na mù khổ, pang nảy thảy au ổ bong hùng. Tao ốc ca hùng cha mê ốc linh cha, ma cha tăng kek tơng, ma cha lưn kek ki. Tê pi pi tê ra tăng ma pi phăn tăng ngân kek tăng pi tăng pay răng ang tăng ốc. Tăng na tê ra kek bố, đu như ca tay tay khăm bố, khăn tam đu tu lao la tay cô. Ma cha tăng su chu cung jin, ma su cung jin jin, tu lưn nông cha pi minh pê, cha chek mân chưng đảy bình an. Ma ca sân dơng bók cai pang, bác quan sân dơng va cai cu, lông nam tha lai cu, con nam soi hương sân lai ta. Soi ta khân say kê mung cha lục cha phác tỉnh tăng cha sân tai căn lẩu căn ma ta thục cô lô tỉnh chơ. Soi ta bơ bác cả mi pang, soi hương bơ bác quan mi lê, lê nảy lê hùng cha, pang nảy pang mung sương. Tau năm du chao la bố peng, ngân then du tu lên bố chít tơ pap peng ngăn đảy mư sốp say, pap tơ chưng đảy văn sốp sính. Ta na nảy síp một văn nhị a pết nhị ca văn na nhị cầu, ta tu khân nang say sao tăng. Ta pang khân nang xin sao bi tu lưn nông cha mi pek cha chek đảy bi an, tong tu tam tu chon hết tăng. Tong pang tam pang chon hết lê, bơm nưng pay dai ăn châu ăn dai chao châu phúc, bơm nưng chân châu lục châu sang. Bơm nưng chai pek khổ lai lai, chai chân lục phúc sang, chai em nang tay chân, chai em nang tay. Chai căn sưng kin sưng ngô kê căn sưng căn ác, chai căn sư căn tôn, chai mung đung sam sinh chang lộc chang sốp chang đung. Lê tăng khăn pang tăng đi lê sứt câu pang sứt sổ. Lê nảy thay au thăn mùng sổ, pang nảy thay au ổ vong mùng. Lê nảy lê lội chung pang mư lội sổ, lê cân sổ các pang, lê chung các pang. Lê nảy pang công Chứ ca mẹ sưng pang lai tăng sông đinh mê mù lưm bùa cha nhà bố sưng lưm bùa lưm pang bố tăng tơ đon quanh. Mưa tăng nư đon a vi lê mưa câu lộc câu sai, câu lộc dù chang cai sên sai chang hang. Chang a văn a pay khai cú chỉ kham, nọng em mung cha pay khai yang tí đất cha đa dù thơ mà ta chân dù cay mà thất sên. Sau năm bố sốc a vi cân đài, sên sai bố sốc cai chân ân nơ tu lân lân a tì đay tì tê, cha chết cùng cha đay đi ăn. Na ca sâm dâng a bom cai pang, na quan sâm dâng na cai tu, lùng nam nhang kim sa lai tu, con nam soi hương cân lai tang. Soi ta cân a say kê sâm cha say kê lân a cha chu cha nghiện cha thương sinh tình tao khắp tèn sông say sinh. Sinh sang cô tha na phúc chính chủng vân phòng tam đi chỗ khắp chết pê đa đi chỗ say. Soi ta mư bác cả mi pang, soi hương mư ba quan mi lễ, lễ này lễ hùng cha pang, pang thịnh. Câu năm a bồ tơ tị bồ pê, ngân sen dù tu lương đô tít bạc xếp, năm a đáy mư sổ tơ đâm đáy tị sổ tị. Na cô cân a làng tay thao tàng, đá bàng sân bàng kim tao vi a thao bay tu lương đáy a linh kẻ, tao mơ thun cha kẻ chính an. Tong a cô tang cô chọn nết tang ô tong pang tang tang chọn nết lễ bưng nưng pay giải ảm châu an, bưng nưng pay giải sao châu phúc. Các nghe cái mâm pang à, người ta kéo lui ra đây, cái mâm trải lui ra bên ngoài, cho có cái đường đi nè, mắc thử to hô hô mà bày không biết đường bày, có đường đi đâu. Cứ xếp cả, mình đã xếp qua phần này, kia đi đường nào. Đó, không biết đường bày đấy à. Cái bày đấy được, không biết đường nào mà nó bày đi, đi vào đường nào cũng được. Bày lên trên à. Bày lên trên, lên trên mà nó vào. Hôm nay ai bày? Bây giờ đố ai dám nhận? Ba ta sân dâng bò cai ba, ba quan sân dâng ra cai cu, đồng nam nhang kim sa lai tu, con nam soi sân lai tang. Soi ta sân say kê kim cha say kê đi nhà tu ta sân sân kê kê ta ôn na kim cha căn sắc tao. Say kê kê sung kê quang ơ bê sung sung pháp sung pháp sung. Bê mê nhà chân sung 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 pháp sung sung pháp đi. Pháp chân chân tung a lê a bê sung a lê đi tơ bê bê sung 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 tam bê chô pháp bê cầu bê chô thầy. Soi ta mư bác cả mi pang, soi hương mư ba quan mi lễ, lễ may lễ hùng cha, pang may pang hùng thịnh. Đi vào trong cây chuối đi em. Đi vào bên trong cây chuối trong kia, góc trong cùng ấy. Sau năm a dù cháo là bồ kèn, cái bên kia là mang đi đâu? Cái cây bên kia không phải cây chuối thì cây gì? Đi vào góc trong đi em. Sau năm a dù cháo là bồ kèn, gần kèn dù tu lươn bồ xít bạc xếp, năm a đầy bờ sộc tay đâm may sộc tính. Đã cô cân nàng tay sao tàng, đã bàng cân nàng tên sao vĩ, sao bê tu lươn hùng cha đầy bê, sao mư thun cha trẻ kinh an. Sao cái trang giấy khảo à, cái cô tên trang khảo châu giấy nghe. Tu lươn đầy bình an, là mát mẻ, song tu sang tu tròn hết tàng, song pang sang pang tròn hết đỉnh. Bấm nưng pay chai ăn chảu ăn dai chảu chảu phúc, bấm nưng cân chảu lông chảu sai, bấm nưng chai chếp tổ lai lai. Con này à, pay lẹo à. Pay au cay lông phong ni lông à bấm nưng. Bấm nưng chai chếp tổ lai lai, chai quân mộc quân sai, chai ăn mạn khay cân nưng nưng khay. Chai căn sưng kin sưng ngô kin căn sưng căn ắt căn sưng căn khắt khắt khô căn mê sưng sưng ăn căn lô căn đa na tu bồ ôm. Chai na wa tô tâm mong tê tê tôm tê phăng tê tê lăng tam tê tê lăng bồ. Lê lai lê tăng căn tăng tăng đi lê chít tâu pang chít tâu lê nai thầy au săn mùng khổ pang nai thầy au vong hùng. Khảu ốc khủng cha mê ốc lăng cha ma cha pa tết tôm ma cha rưn kê đi. Tê ga pay tu na ta ma thỉ tăng pay đăm mang tăng ốc đi đít tăng hăm pin khăn tăng ngân sương tốc tát pin na pin. Lê nai mư lôi chung pang mư lôi tổ khảo chung pang mư khảo tổ. Lê nai mư phung tai thai chia chung lục thai tu sư khang thai ang tây căn chân dù thầy ma ca căn dù pay ma thăm. Ba ca sâm dơng bó cai pang, ba quan sâm dơng ba cai tu, lùng nam nhăng kim sa lai tu, con nam khói lương con lai pang. Khói ta con thầy kê hùng cha, con thầy kê lệ thầy lùng hùng cha tu cha. Pua phặp kê mê phặp lùng thầy mô chô thầy tảo thầy kim thầy phặp pư nang a sa nang kim nang thầy cun dăm ma chê đa đinh đinh sô. Mư thầy kê tô sư thánh sư phặp sư chư bê vang qua ma phặp sa đa phặp tảo sang phặp nguyên viên lộc phặp bê viên đinh. Thầy kê chu cha tảo lê na thầy kê hùng thủy trung thiên trung hùng thủy linh ma tảo phúc bồ lô thiên chương ngư tông tam đi chỗ phá tết tết tấu vị chỗ thầy. Soi ta mư bác ca mi pang, soi hương mư bác quan mi lê, lê nai lê hùng cha, pang nai pang hùng thịnh. Khảu năm dù chao lạ bồ kê, gần khen dù tu lương bồ thịt tơ pạt tê ngắm đay mư văn đay, pạt tơ sính đay văn sâu sính. Đa tô khăn nang tay kiêu màu, đa pang khăn nang kim, na chao khay. Lê nai khăn nôi chung pang khăn nôi chô, lê nai thầy au khăn mung phu, pang nai thầy au ô hong. Mê ốc linh cha ba linh thê thâu ốc hong cha ba hong thê, thôn phúc pưng pi thôn miên pi hưng mê. Sam mun a chê ra pê tu nhục a tay tay khăm hùng khăn a dù tu nao a tay khô. Khăn a nai lai tu ca bao diu peng lục liu diu điệp đi nọng diu peng. Mi cu tí pay tăng mi tăng tí pay thay. Thay au a tăm mun a chê ra pê thâu au a ma cha tăng kek sưng. Mà chả đường chết khi ơ tết sắm thủy tang tây đăm vàng tang ốc. Mà tu chỗ kinh kinh su chung kinh chít tơ tu tơ nâu cha mân kinh đảy bưng tê cha chết khủng cha đảy bưng ăn. Tu tơ nâu mân kinh đảy bưng ăn la mát mê. Ba ca châm dơng bốc cai pang, ba quang châm dơng ba cai cu, lung nam nhăng chín sa lai tu, con nam soi hưng châm lai tam. Soi ta cất say kê bê cha cúc mi ô, chô mi say, bư a tay năng a sa nang tin lang tay lao tăng côn. Say kê bê pha ba tin ê đa công tảo thăng a say kê phạt đa bê khắp tảo thăng nhị công ê. Song say tu bân song sin tu mok bác tăng sa na tăng tin bác tăng pha na tăng lông. Say kê vi cha, say kê linh văn xuân song tham vi chô pháp chết pê vi chô say soi sa mư bác cả mi bang bác quan mi lê. Lê này lê hùng cha, pang này pang hùng phê, khâu năm du cháu lạ vô phê. Ngân sen du tu lơn vô xít, bác xe ca ngắm đáy mư chúc tay, bác sư kinh đáy văn số kinh. Na cu cân na tay thảo tăng đa pang cân nang xin thảo vi thảo pay tu lơn nông cha đáy minh pet. Thảo pay thun cha chế bình an tu lơn đáy bình an mát mê. Con cu khang cu chọn hết tăng con pang khang pang chọn hết tê. Đâm nưng pay dai hẳn chầu an, đâm nưng pay dai sao ti chầu phúc chầu lộc chầu vàng. Bấm nưng chai pek khổ lai lai cun mục cun sai nhà mắng thầy thân chai anh nhân thầy vi chai căn sưng kim sưng mư ngô kỳ căn sưng căn ác. Chai mua lung sang sinh chang lộc sang cộc chang lung chai khai lặng đảo hà đảo kim vô nặc na đảo hà vô nặc phi. Tăng vi ma cha tăng thi su, này khăn ma cha lung kê toi a lê này lê lối tung pang mư lối chu. Lê này khay áo khăn mùng khổ, pang này khay áo mong. Thảo ốc cung cha vào thê mê ốc ca hò lăng cha vào tì lăng xê. Tăng vi tăng au khăm buôn chết phek ma cha tăng kek sưng, tăng au buôn khăn ma cha lung kek ki. Kek ki dăm kek ki khóc cái này. Kek ki dăm ki tăng pay ki dăm săn dăm nang tăng ốc. Bố hư thảo ốc tu nhung tay tay khăm ma. Bố hư hôn khăn du nhà tu tay cô. Tem tưng may ô rong nhục tay pay sa, tem tưng may bay lòng tu lao pay tăng. Ba ca sâm dâng bốc cai pang, ba quan sâm dâng ba cai cu, lung nam yang chín ta lai tu. Bó năm soi hương khân lai tản, soi xa khân say kê dâng cha. Tua mi ô chô ti mi say, dâng tảo sinh tảo kinh pháp công, say kê linh văn xuân, thòng tham vi chô pháp. Chê ra kê ký chô say, soi xa mưng bạc đà mi pang bạc quang mi lê. Tê này lê hùng cha pang hùng xê khâu năm su tứ tỷ bố peng bác quần áo răng kia. Tần sen su tu lưn bố chít tơ bạc xê năm tay mự sụp say. Bạc sư kinh đay văn sụp sinh văn này. เอาสีขาวไป เก็บของก็ปกช่องไปนี่ไปไหน ก็เอาไป Bạc sệt ngắm đầy mư sộc tay và này sộc. Mà người ta dỡ ra để nhất làm có cái mâm tổ tiên trên nhà để trên bàn đúng không? Bạc sệt ngắm đầy mư sộc tay và này sộc sinh đa cụ cần na. Bạc sệt ngắm đầy mư sộc tay và này sộc sinh đa cụ cần na. Đa bang cần na nang sinh tao đi tao bay tu lưng đầy tao mư sung đa sệt sinh. Đảy vinh an măt mẻ song cu sam cu son nang song pang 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 song cu. Bấm nưng pay dài hẳn chủ ăn dài sai chủ phúc chủ lực chủ sai. Chai pếc khổ lai lai cun mục cun sai chai cam sưng chai chính sưng ngộ kỳ cam sưng cam ác cam sư cam chủ. Chai mung lung sam sinh chang lộc sam cốc chang đông lễ tẳng khăn pang tẳng vi. Nè chếp cao pang tấp tô lê này mư păng lê mù sinh pang này pang tùng sinh mê mù. Lai lộc đảy kinh bồ lông ni lai con phổ quý bồ lông công. Tê lê lê lôi chung pang lôi đăm lê khao chung pang khao chô khâu lộc khâu sai khâu lộc chân cai chân sai chân làm. Văn văn pay khai khu ti khang, văn văn pay khai yang tui dắt cân du thơ ma sa cân du cay ma thăm. Ma ca sâm dưng bốc cai pang, bác văn sâm dưng na cai chu nung na nhang chin ta lai chu, còn nam soi lương cân lai tam. Hả? Hả? Pay ma rồi. Hả? Con cặp mà. Soi cha cân say kê hô nung cha hông cha cúc mi ô chô mi say a nang a sa nang tin nang tay cun dăm ngô vin chết a vin vin sui. Mưa say kê a nung tảo ti tảo tên a. Ta tảo đen tảo ti tảo tên pháp khang pháp sen pháp sê. Thong tham say kê chu chung sau thong tham chu pháp. Chá ra pet pi chu say soi ta mư bác cả mi pang bác pang mi lê. Lê này lê a hỏ hùng cha pang ti hùng sê. Khâu năm a du tơ ti bộ peng ngân sen du tu lươn a bộ tít bác sê căn đảy mư sộc tay văn đảy sộc sinh. Đa cô cân năng tay sao tay pang sao vi tu lươn nông cha ti minh pek tu cha chek ngân dưng đảy bình an tu lươn a đảy bình an mát mẻ. Song cu sam cu chọn hết tan song pang sam pang chọn hết đề. Bơ ma nưng pay chai ăn chầu ăn dài sao chầu phúc chầu lộc chầu sai bơm nưng chai pek khổ lông băng. Chai căn a tai lông năm pek cô bô chô săn quan a tai bô đảy chô chô. Chai căn a sưng kim sưng ngô kỳ căn sưng căn ác. Chai căn a sung nà đăm nà mảy bô lông nhen nà đinh bô lông lòng đê tăng căn pang tăng bi đê sụp cầu pang sụp cầu. Sua tô đa ma báo đảy đi sua pi ti đảy quảng. Đê này thay au săn mùng cổ pang này thay au ổ mong mùng. Lê lôi chung pang mưng lôi chô lê này a tây a khao chung pang mưng khao tô khao tô cân tô lông khao tăng. Cảu lộc khay cu ti đảy phan, cảu sai phải hang ti đảy đắc. Cân tu saư mà sa, cân tu quay mà thắp, ba tu lươn hùng cha đảy minh pẻo, cha chê mân chưng đảy bình an, tu lươn đảy bình an mát mẻ. Ba ca sâm dơng bóp cai pang, ba quang sâm dơng ba cai tu, nông nam nông sinh tha lai tu soi lai pang. Soi sa khân say kê a hùng cha cúc mi ô chô mi tay, nẳng a sa nẳng tin nẳng tay sang sinh nô bên bên. Thôi cháu ơi, cháu à, có quả chanh nào? Đi rửa cho ba một quả xong lấy ít muối. Mang về đây lấy cả quả về đây nhé. Mơ nẳng ta sa nẳng tin nẳng tay sang sinh nô bên bên soi mưa thầy kê pháp ba kinh pháp tần pháp bần pháp quyền pháp kinh. Song tham bi chô khắp bơ ti a bạc chô thầy soi tha bư bạc cả bi pang bạc quăm bi. Nê nây lê hùng cha pang nây pang hùng tê, khâu năm a tu tơ ti bộ pê, ngân sen rủ tu lươn bộ ti tung. Ba khe ga ngắm đảy mư thúc đảy ba nảy sốc sinh, cha cu cân nặng khe tao tang, ba ban cân nặng sinh sao vi. Sao pay tu lươn hùng cha đảy a minh pê, sao pay tu cha chê bình an. Song cu sam cu chọn nệt tăng, song pang sam pang chọn nệt lê. Cân tay vai hạng chầu an giải sao chầu phúc. Chưa về hả bà? Bấm nưng cân chầu lông chầu sai, bấm nưng chai pếc khổ lại tai, chai quân mộng quân sai. Chai kê nhà mang pay chai thân, chai anh nhân tay vi chai căn chưng chai kim chưng hổ kê. Chai căn sung căn ác căn sư căn tun chai mùng lông sam sinh chang lông sam cốc chang lông chai sai lang đào ha. Chai pay đào kim bô năng na, chai pay đào ha bô năng ti, nga bốc hung cha ba ti hung phê. Đảy thông tha kết tông, đảy hôn kết tông, ôi tăng bí mà hô khăn này khăn hô khổ. Nê nây lôi chung pang lôi chô, lê nây thay au săn mông cô, pang nây thay au bong hùng. Nê nây bư câu lộc câu sai, câu lộc thì chấm cai, câu đến câu sai thì chấm lại. Câu năm bồ thông bi cân đài, xến sai bồ thông sai đài. Lấy cái bát cho hay, lấy cái này to. Xến sai bồ thông tài cân ân tu lân hùng cha đảy minh pê, cha chết minh chứng đảy minh an. Ba ca sâm dơng bóp cai pang, ba quan sâm dơng ba cai tu, lông nam nhăng chín sa lai tu, quan nam tôi lai ta. Soi tha khân say kê hùng cha, thay kê dơng cha, nghìn cha, sâm cha, pun cha, lạ cha, dê cha, lăm cha, lưng cha. Ta chak ti cô khong, cô chim tang lộc lô, thay kê sâm ti ti pô vin, ăn ma lăn cây ô ma cha, cha đăng chứng sĩ. Tap cha đăng chu thể, song khai chon nết khai soi hương, song không chon nết song soi ta. Soi ta mư mắc ca mi pang, soi hương mư ba quan mi lê, lê nây lê hùng cha, pang nây pang hùng thịnh. Khảu năm dú chao lạ bổ pê, ngân sen dú tu lưn bố thí, tạp xê năm đảy mư văn đảy, bát sư kính đảy văn sô kính. Đa cô khân nà tay sao tang, đa bang khân nẳng tin sao mi, sao pay tu lưn nông cha đảy mi pek kơ, sao pay thung cha kẻ bình an. Tu lưn đảy bình an mát mẻ, song cu sam cu chọn hết tang, song pang sam pang chọn hết xê, bơm nưng pay đa yam châu an. Bơm nưng pay ở ngồi, bơm nưng pay chải sao, mà châu phúc, bơm nưng khân châu lộc châu sai, bơm nưng chải pay khổ lai lai chải quân mộng quân sai chải căn sưng pin sưng ngộ kỳ. Chải căn sung căn ác căn sư căn tôn căn ác mưn bô đảy chi tha, chải pay căn lung mưng bô đảy chi na. Mẹ ốc ca cha ba, thế ón pên tưng lưng pên nằm. Tu lưn mưn chứng đảy bình pê, cha chê mưn chứng đảy bình an. Tu lưn đảy bình an, na mát mẻ, ba ca sâm dưng bố cai pang, ba căn sâm dưng ba cai tung. Nông nam nhăng chín xa lai tu, con nam soi hương khân lai tam, soi xa khân say kế hùng cha. Say kế hà cha, kế cha lì cha, ô phung cha tu tam bân bân, seng bân quan tai chính. Soi xa mư bác cả mi pang, soi hương mư bác quan mi lệ, lệ này hùng cha pang hùng tu. Khảu năm bô pên ngân sen bô chín cú dài sao pang khân dài hàn. Lê tăng khăn pang tăng vi lê sụp cầu pang mư sụp sổ. Lê này thay au săn mùng tụ, pang này thay au ổ vong hùng. Thảu ốc công cha mẹ ốc lăng cha thôn khúc pưng pi tôn niên tê hứng mư. Săm bôn chả ra phek tu nhục tay tay khâm dù tu nao tay khổ. Văn này lục báo tí diệu peng lục liu mân tí diệu điếp. Mi lê pay tăng mi pang tí pay thay thay au sam môn chết phek ma cha tăng kek sưng ngang. Ma cha lưn kek phi, kek phi điếp tăng ngắm phi khăn tăng ngân pham nhang sam tòn kek phi pay này minh tí tấn. Bơ sam bôn chả ra phek tu nhục tay tay khâm bơ hùn khăn tu tu nao la tay khổ. Ba ca sâm dưng bố cai pang, ba quan sâm dưng ba cai cô, lùng nam nhăng tin xa la cư, con nam soi hương khân lai tam. Soi xa khân say kê tu tam tưng quan, soi hương khân tu nhà tưng ca tưng bân quan tưng phép tu lầm quan tu mó pưng. Soi xa khân tưng ca mi pang, soi hương khân tưng quan mi lệ, lệ này lệ hùng cha pang hùng tê. Tê này mư dài sao pang khân dài hàn lệ tăng căn pang tăng bi lệ sụp cầu pang sụp cầu. Lệ lôi chung pang lôi chô kê khân phủ bát pang kê kê lưng bát pang lệ thay xa mưng cổ pang thay ô bông hùng. Lê này mư păng lê mẹ sinh, păng này păng công sinh mẹ mù. Lơn vô cha nhà vô chân, lơn vô lơn vang mư tang tơ đòn quan tang mư đòn vi. Lê này mư cùng tai khai tí cùng lục chữ văn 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 khai phú đầy khan, nòng em văn văn pay khai hàng đầy đất. Kân du sở ma sa kân du quay ma thắp khâu năm bô đầy thóc vi kân đai, sen sai bô thóc tai kân ân. khảu chu ti khảu chu, khảu chu nhăng chu lộc chu sai, chu lộc ti chăm cai chăm sai chăm lăng. Mác ca săm dơ̆ng bốc cai pang, mác quan săm dơ̆ng la cai tu, lông nam nhăng chín sa la tu, con nam soi hương cơn lai tan. Soi tha cơn chăng ha mê tham, soi hương cơn chăng lau tham mê, soi tha cơn cô chi na nhà, soi hương cơn cô sa na tam. Soi tha cơn na tam sắp tên, soi hương cơn nu xin ta mạn, đắp mư cơn na lô cúi, cơn mư soi lô kim. Lăm mư sân nô hắc kơ kha mắc a bô căm pa linh dao, khay mau bô căm tao linh sĩ kơ lăm mư sân sĩ sĩ kơ sân mư sĩ sĩ tông. Kéo cơng bao khay tu, kéo nộc dung khay sa, ba ca khay sa lít sa khang, ba quan khay sa khang ta kít. Khay khảu tu mày pên băng ti yom mưng, khay khảu tu mày pên bưng ti yom băng, vê nả mì song sư, vê lăng mì sư lơ. Song pên mì pên tang, song ngang mì pek mả, pên nộc dung pên sa, pek khắc phải pên tung. Lông nam lay ma khảu sao ma bác, lông con nam lay lông khảu sao lông bên bác ca, bác ca từng khảu chặt khảu từng bác con từng từng lông khảu chặt, lông nam lay lay ca ma tông. Con nam soi đảy hưng ma khai, piu nảy ma từng khai bác qua, phải nảy ma từng nhà từng sen bác ca. Bác ca năng công am pao nam, bác quan năng công sang pao mỏng, lông nam pao minh thêm pao hùng. Pao mư say chu ong cha ết ninh, say chu tôn ti mư pia bốc pia binh, say chu tôn tin mư pha va pha ma a lư au meng đê meng. Pia đe lai lung bao tap tai, lung đe lai đen lai con mư tap an nơ say chu ti tốc ti pa cưng. Say mi mưng tốc mưng pa sư, lung nam pao minh thêm pao, pao mư say chu hộ dương cha nhi ninh, say chu hộ nghìn cha ết ninh. Say chu thôn ti mư pia bốc pa binh, say chu thôn ninh mư pha ba pha ma, pa đảy lai lung bao ta pai. Pia đảy lai lên lai con mư tap an, say chu ti tốc ti pa cưng, say mi mưng tốc mưng pa sư, lung nam pao minh thêm pao, pao mư lung en hộ chu cha ết ninh. Sư lung minh on tiu bổ pay, hảo quang mê tam quay bổ qua, minh on kiều binh mà pháp lung. Quan bầu quan băng tiu lung từng phạt thế, tai binh mà chăng là tổ xin, tai binh luông chăng lầu tổ phụ. Mư tai tê căm en tương cha, mư ta ti căm sung tương ca, bác ca tê tốc tê pa cưng, bác quan mương tông mương pa sư. Nung nam pao minh thêm pao, lục en bi ta ba bi thê, nhi đang đang nhi nê, thê lục minh on tiu bô bay. Hảo quang mê tam quay bô qua, minh on chèo binh mà pháp lung, quan bầu quan băng theo lung từng pháp thế, chèo binh mà chăng ngã tô sinh. Chèo binh lung chăng lâu tô phụ, ba ca tê tốc tê pa cưng, ba quan mương tốc mương pa sư. Nung nam pao minh thêm pao, lục en no dương cha, ết ninh sư lung minh on tiu bô bay, hảo quang mê tam quay bô qua. ꞌnạ chẻo ꞌminh ꞌmá phắt lông, quan báu quan đang chẻo lông sêng phắt ꞌtứ, chẻo ꞌminh ꞌmá chắng hả tô kêng. Chẻo ꞌminh lôn chắng ꞌlẹo tô phủ, ꞌmự thái tí căm bến tương cha, ꞌmự sa tí căm thung tương ca. ꞌMặc ca tí tốc tí ba tương, ꞌmặc quan ꞌmướng tống ꞌmướng cha thử, lông năm páo ꞌminh sêng páo, páo ꞌmự lục ân hô ꞌnung cha ꞌnị lăng. Sư lông ꞌminh ngon thiếu bổ pay, hảo quang lục sáp pay bổ qua, ꞌminh ngon chẻo ꞌminh ꞌmá phắt lông, quan báu quan đang chẻo lông sêng phắt ꞌtứ. Chẻo ꞌminh ꞌmá chắng hả tô sê ꞌnớ, chẻo ꞌminh lông chắng ꞌlẹo tô phủ, ꞌmự thái tí căm bến tương cha, ꞌmự sa tí căm thung tương ca. ꞌMặc ca tí tốc tí ba tương ꞌmướng tống ꞌmướng cha thử, lông năm páo ꞌminh sêng páo, lục ân ꞌnung cha ba ống sư khăm đang đang phản tương. Sư lông ꞌminh ngon thiếu bổ pay, hảo quang lục sáp pay bổ qua. ꞌMinh ngon chẻo ꞌminh ꞌmá ba ca tháo son, quan báu quan đang chẻo lông tương bác quan số chao, ꞌmặc ca tí tốc tí ba tương. ꞌMặc quan ꞌmướng tống ꞌmướng cha thử, lông năm páo ꞌminh sêng páo, páo ꞌmự bê ốc hô hả cha, ꞌnị đang đang ꞌnị sổ, pết tham khút lửng pin. Páo ꞌminh thêm páo ꞌnọng êm hông cha ba hông thê, cảu đang đang cảu sổ, thì thê khút lửng pin. Páo ꞌminh thêm páo hô, lục liu hô mông cha ba ti mông thê, hả đang đang hả mê ti 13 pi lên cúp. Páo ꞌmá cắp kin khảu hông cha ba hông thê, páo ꞌminh thêm páo hô bốc ca hông cha ết đang 23 pi ti lên cúp. Đang páo hông cha ꞌnị đang đảy ꞌnị ết cúp lên pin, páo ꞌminh thêm páo. Nhà nó có năm người nhà bà nhỉ? Cân đi, hả cân nói. Páo ꞌminh thêm páo, páo ꞌmự ꞌmướng 14, páo ꞌmự tam thổ công ơi. 14 ti thổ công ꞌcọ đon song khê sung khê, pon tung thung gốc cảo, pon ꞌcọ ti pon tung. Bản pô năm mê nai, bản pô cai mê cun, thổ ti cun nu bản kin nưng, thổ công cun nua pô u nưng kin bốc. Ngăn chu nẳng pay, cốc cơng quang xin phiêu, phiêu nai ti khảu săn thổ ti, pay nai ti khảu tam thổ công. Lông năm au tô ký chứng minh, con năm thỉnh thổ công chứng kiến, thỉnh ngô tay chào quân cha thỉnh chào cờ. Sưng đăm thâu đăm ly đăm chung chi thâu ốc hông cha cục mi ô chỗ ti mi say mự năng a sa hàn xin. Ăn tay quân đăm chư la bình na ti bình thôi ti mi a tháp bà tin tháp bà tin. Say lông ông cha lông nghịch tổ tam ma tan. Đăm con đăm ôn ông cha ơi, pín phép năng song bok đôn pang, pín song năng song nưng song ba la đon lê. Con ơi, con gái ơi, kia lấy nước chè rót từ bàn cao trở xuống đi. Rót đi các bàn đi. Con trai cũng được rót, con gái rót cũng được. Đăm ôn đăm lăng tổ tiên ông cha ba ông thể pín phép năng song bok đon pang năng song nưng song ba đon lê. Văn nai si bang ô văn nhi pết văn cục chào văn nhi tàu văn nai đảy đơ nai ti tục đảy văn đảy số kinh. Lộc lan khảu năm ti bô peng lô ngân sệt mưn bô thịt chưng mi lê giải sáo păng chi chai hẳn lê tăng căn păng tăng bi. Lê căn 19 păng mư thất sô lê nảy a thảy săn mung cụ quan nảy thảy au ô vong. Lê căn lối chung pang căn lối chô lê nảy păng lê mê chưng păng tung đinh mê đê. Lê nảy mưa câu lộc cảu chai nọng em văn văn khai cu đảy khan pay khai ang mưn ti đảy đắt tui. Năm con đăm ón đăm lăng tổ tiên hông cha ba hông chê, sên công sên phô hông cha ba hông chê. Pin phép năng song bốc lỏng pang, pin săn năng song ngưng song ba đón lê tu nao dao na pay. Ai nao nảy da tân, sí tẻo nhăng mi lê khao thưng còn nam nhăng mi pang lê khao sing. Năm ơi năng song bốc tỉ bết, năng chang cai lê da, chưng ngân chu năng pay cốt cẩn quan sing kiêu sing ất chu ni chung. Cho chung hông cha ba hông sê, pin phép lòng cô lô chính chang, pin săn lòng tiêu tang chính vị, ôn ni năng mặn bốc hồn tang. Pin săn năng song ngưng song ba đón lê văn nảy lục đàn nụ cha khâu nằm cô tây ngân sên bô chính vị lê nảy mư lối chung pang mư lối chô. Đôi pay thun quan phủ bác ban kỵ sĩ tung bác tăng làm thái số trên trên tình thủ đa. Lê nảy thảy au săn mung cô pang nảy thảy au bông. Cái mặn tách cái au mặn lá thịt thà mình đừng bọc cái này. Trẻ con ấy, nó đi đâu về mà mỗi đứa một bọc quần áo đi kia nhìn mình. Alo. Thế á? Ôi dồi ôi, mỗi đứa một ba lô cho một người, ăn hết cái đi tiêu tán. Ô, ô. Năm con đăm ón đăm lăng tổ tiên hông cha ba hông sê năng song bốc ti bên năng song ngưng song ba lê da. Chưng ngân chu năng pay cốc cẩn quan xin phiêu, phiêu nảy sing khâu sam mê mù, pay nảy sing khâu tam mê sing ngân. Lươn bô cha nhà bô chưng, lươn bô lợn bang mê sing cảu nặn sang chi mê sing nhà bô nhà bang chung phép năng cốc cảu ti đon tang. Pin săn năng cốc kiêu đón lê, văn nảy lục đàn đảy cun bô lục lê phù quỳ bô lục tung pang tung lưng mư lê sing pang tung lưng mê lê đê. Pang lươn bô lợn pang ngom pang ngom bạc mê sing ngom kim mom ngân mê mù, măn khai khu ti đảy khan năng. Ti lục ti lan pay khai ang măn ti đảy đắt. Mê sing năng cốc cảu ti bên, song sam mê sing năng cốc kiêu lê da. Nua năm au tung than xin say, con năm au tung chanh xin chưng bên bắc cả mọi dương say nung mọi vị. Con ni năng song bốc con pang, năng song đường song ba đón lê. Măn bốc ti bên năng song đường song ba. Chủ năng pay cốc cẩn quan xin phiêu, phiêu nảy ang song phạt phạt tu, pay nảy ang song ngưng song ba phạt tang. Chưng ngân chu năng pay cốc cẩn quan xin phiêu, phiêu nảy sing quang ngưng. ꞌcọ đo cắp mẳn ꞌhới pon tâng ꞌmứa ti thổ công đa ꞌhới a đên công đồng păng lễ pon tâng. Lớp trẻ à, lớp từ trên bàn xuống à? Căn xa tôi tin lắm đâu này. Lấy quần áo ra này, lấy ra ngoài kia rót chè nữa đi nhá.